Croeso yn ôl i Easy Welsh. Ar gyfer y benod hon, aethon ni sgwrsio gyda rai o'r drigolion tref farchnad Machynlleth yn Mawys, tu fas y gaffi plas, am eu bywydau, a beth maen nhw'n feddwl am y dre. Pant ni! Siamai, Sarah ydw i. Siamai, Sarah. Elaine ydw i. Dwi di Jaden, siamai. Well, Mike Williams dwi, o'r dref Machynlleth. Dwi'n dod o Loegr, Manceinion. O'i ti'n byw ym Machynlleth? Dwi'n byw yma Machynlleth, just lawr ffordd. O'i ti'n byw yma ym Machynlleth? Dwi'n byw yn Corus ar hyn o bryd. O'i ti'n dod o Machynlleth yn reiddiol? Oeddwn ni'n byw yn Machynlleth am 18 blynedd. Ac oeddwn ni, mae mam a dad wedi symud i Corus. Ac oeddwn ni'n byw mewn Derwen Las, 2 filltir allan. Ond dwi wedi symud i fewn i Machynlleth wan. Gwych, a o'i ti'n gweithio yma ym Machynlleth? Ie, dwi'n gweithio yn y plas, yn y caffi. Dwi wedi bod am 3 mis wan. O'i ti'n gweithio yma ym Machynlleth? Wel, dwi wedi retirio ond ar hyn o bryd. A dwi ar y cyngor dre ers 1974 a dwi ar y cyngor sir hefyd ers 1980. O'i ti'n gweithio ym Machynlleth? Ie, dwi'n gweithio yn y banc Barclays ma. Dwi'n gweithio 3 diwrnod y wythnos yn Machynlleth a y 2 diwrnod arall mae rhaid i fi fynd i'r dref arall i gweithio. Yeah. Ydw, dwi'n gweithio yn Machynlleth ers 2010. Dwi ddim yn gwybod y gair yn Cymraeg am gwaith voluntary. O, prynhawn wa, Na fi chwaith. dwi wedi bod yn gwneud gwaith am ddim. Yeah. Fel voluntary job yn i tocio'r rhyw pethau y lawr y llwybr i'r West Lodge. Dwi'n licio y dref ma. Mae'n nice iawn, mae pobl yn friendly a dim rhy fawr a dim rhy bach hefyd. Just right. Dre i fyw. A'i bod fel tourist yn Ie, mae'n nice i weithio fan hyn. Mae pobl yn nice a mae'r atmosffer yn nice hefyd. Oes machnad yma ym Machynlleth? Oes. Ie, ar dydd Mercher mae farchnad yn y dref gyda lot o stondin. Dwi wedi bod o gwmpas fachnad bore yma yn Dim yn y marchnad, na ddo, dim heddiw. Dwi'n wedi prynu hufen iâ yn y caffi yn y plas. Mae'n edrych yn gri heddiw yn Mae'n lot o stondins yna. Na, oeddwn ni'n gweithio am 9 o'r gloch yn y bore, so dwi wedi bod yn un ers 9, ac wedyn dwi wedi gorffen wan am 4 o'r gloch. So dwi wedi completely missed the market wan. Diolch yn fawr iawn am y sgwrs, Sarah. Diolch hefyd, ie. Diolch. Diolch yn fawr iawn, Jaden. Mae'n iawn, diolch yn fawr. Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo hwn. Cliciwch am ei weld y penodau blaenorol yn Easy Welsh. Os o'ch chi'n mwynhau dysgu tipyn bach am Gymru, tan ysgrifiwch y sianel Easy Languages i weld mwy o fideos o bedwar ban y byd. Gwelwn i chi y tro nesaf.